ili dobroveče. Nekome noć, nekome dan, sve u svemu začince. E pa živiš u vrijeme i okruženje gdje imaš tema i tema da prozabreš kako i što. Pa za danas se ja prozabra jednu jako interesantnu temu, ajde da rečem dvije u jedno. Prvo, danas se slavi sveti Nikola ili Nikoljan, kako bi mi rekli, svetinje iz Riječke nahije i Crmičke, pa da zaželim svijema zdravlje, bričeta, napake, smiraju srce i dušu, sofre punane prijatelja, ali iskrenija, ne onijaka što dojdu da se nariljaju pa pošljen toga niti te poznaje ni ništa. Eto uzmenu brlju rakije, neđe najjeftinije uzmenu, neka je na zdravlje, da Bog davi ovamo namo, i onda, a vidi, ima li što te ribe da se izije? I onda ti fino. Oni se dobro nadžipaju i naiju, i druga rabota je, danas, pošto je danas rođendan glavnome gradu Crne Gore, a to je Titograd, ili Podgorica, što bi rekli modernizi, i sak imaš tema da prozabreš, i još jednu rabotu, kao što sam rekao Nikoljan, i da nazdravim još ovamo svijema, prvo mojemu bratu tetke Niđu Radosavojiću, pa onda njegovoj ženi Bojani, pa onda malijema gačadima, da ne nabrajam kako i što, koje je volio striko, onda Petru Kaluđeroviću mojemu, Budu Kaluđeroviću i tako dalje, da i ne nabrajam dostine. Sake, da se vrnemo na temu, jučer gledam kako postavljaju Titovu bistu. I na ono piše fino zaslužni građani Titograda i Podgorice. Sake, čovjek da se upita, znači jedan grad ima dva imena odjednom. Znači u jedan grad su dva grada, narode, pazite. Titograd, znači to pripada jedno lijepo vrijeme koje je bidnulo, bez betonizacije, bez staklenizacije i tako dalje, i Podgorica, gdje narod bira od betona, počeo je da se izvršava samoubistva, jer ne volja je više veleske. Djevojka, daj Bože da bi ne dobro, ali nem ni dać. Skočila je sa mosta Ruskog u Podgoricu prije 2 dana. A znamo kako što biva i što i kakva je morača. I nevolja, narod je počeo od betonizacije da skače. I titati učen crnoga finovnu bistu makomu, kada su mu danuli onaj vendoksin kapi kukavcu, pa ga uspravljaju, pa ga dižu, pa ga spuštaju, pa ovo, pa ono. I stavili su mu spomenik preko puta onija, što ja velim, Cinogojaca, onija te su nabiveni jedno u drugo, ne daj Bože koji izi da prne u njih, izdušili bi odmah, pukli bi u komate. Naspram njega su stavili preko puta i onda se gledaju i pozdravljaju. Sve počet će ovako da se pozdravljaju. I normalno tu će danas da bine fešta od mesa, gdje će da se ka zaslužni građani, da se pojavi novi gradonačelnik i tako to. I dižu da se poklone pred statuom Tita i bistom. Sake, ja se pitam, prije je binulo za čast i obraz, a danas ima li toga više uopšte? Jer su srušili sve koliko što je Tito pravio i što su oni pravili. Znamo da je greškom Podgorica bombardovana, to je Titograd binuo više puta, jer je binulo dosta i neprijatelji, neprijateljskih trupa, evo malo istorije da prema znanju i saznanju, a ne kao što pišu istoriju, kako, kome, ja ne sjetim, ja česam. Tako da i danas bi Tito rekao, ma slušajte majku mu Božu, koga ste vi našli da zajebavate? Razumiješ ti mene? Srušili ste sve što smo se mi drugo i zalagali. Tako bi rekao drug Tito da je živ i rekao bi meči to. I rekao bi za svoju statu da miču. Jer su srušili i kinokulturu i Radovče i evo vidi više ne mogu ni znam više što trg su uništili potpuno. Hotel Crnogoru, hotel Ljubović, hotel Podgorica još se drži, mada i ona će brzo da Pentagin,
još je ostalo fino da sruše satkulu. I onda da je potpuno sve koliko što je pravljeno i kako i što, da se uništi. Normalno, Hercegovačka je uništena, jer su prije binuli lipe, platani, tizi drvoredi, tako da ko pretekne neka zbori narode, malo uz humor i o istinu i online stand-up komediju s kojom se ja borim. I ja završavam s jednom starom pjesmom, nije crnogorska, jest crnogorska, ali pošto je prikladno ome današnjemu danu, Nikordan, završavam tako. Ja po starom gužvam dane svaki kao godinu, dok ti nekom drugom griješ hladnu postelju. Dok ti nekom drugom griješ hladnu postelju. Kad je teško, ko ti suze briše osmijehom, dok ja zadnji perper dajem za gorku rakiju. Dok ja zadnji perper dajem za gorku rakiju. Al od tebe što mi osta uvijek tuge, samo dosta nemak sreće da me zavoliš. Ovu pjesmu s društvom starim noćas pjevam u kafani, tugu kvasim jer me ne voliš. Tugu kvasim jer me ostavi. I još jedna završajmo, pošto su postavili Tita na njegovu statu i po šumama i gorama naše zemlje ponosne idu čete partizana, slavu borbe pronose. Idu čete partizana, slavu borbe ponose. Neka znade dušman kleti, krvavi se vodi rat. Prije ćemo mi umrijeti, nego svoje zemlje dat. Prije ćemo mi umrijeti, nego svoje zemlje dat. Kaznit ćemo izdajice, oslobodit narod svoj. Neka znade cijeli svijet da se vodi krvav boj. E pa, danas, Bogo mi je to, ne zna za ovo, kaznit ćemo izdajici i tako to, no danas kažnjaju narod, pa ide ona pjesma Vesne Zmijanac na kraj. Kazni me, kazni, ako oči lažu, pusti, pusti, neka ti dokažu. Eto tako, narode, pa ko pretekne neka zbori i uz pjesmu neka rumori. I još jednom, neka vi na zdravlje Nikoldan i hasta la vista.